Malɛ. Ɛ gɔaa. Message dee derɛ wä kä Nuääri ti kɔn in cuŋ kɛɛl kɛ Salva Kiir. Cikɛ Nuääri diaal tin lät kɛɛl kɛ Salva Kiir. Nuääri ti kɔn in nhɔk kɛ ɣöö bakɛ use Salva Kiir. Bikɛ nööŋ rɛy Nuääri, bikɛ Nuääri bɛ näk. Yɛn Nuääri in cuŋ kɛɛl kɛ Salva Kiir, ko̱r ɛmɛ ɛ ɣöö bɛ ŋot thi̱n. Ɛ kän Kiir jiɛn kuäärä kɛ yɛn. Kɔ cɛ lo̱ tuɔɔk i̱ bi dee Salva Kiir i̱ bɛ Nuääri guɔ̱ɔ̱r ni ciëŋnikiɛn. Mi thil i̱ yɛn nɛy tin kɔn tin la nööŋ kä kɛ. Ɣän bä yɛr ma̱a̱ny mi cia 2013 mi cia pa̱r wi̱i̱. Nɛy tëë ca näk thilɛ mi ci kɛn a dueer Salva Kiir. Nakä kɛ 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 Nuääri. Kä ŋu waŋ a lɔc Salva Kiir kɛ jɛ kɔ bɛ Nuääri bɛ kɛ näk. Ɛ dualɛ kɛ Nuääri. Kɔ mi la Nuääri ja lät bikɛ gan ma ca luäŋ kɛ mi käm kɛn raar rɛy ko̱ri bec bec. Ɛ story bumbum. Gak jur ti lat kɛ jɛ. Kä la Nuääri jɛ. Salva Kiir näk naath kɛ thɔɔl a latdɛ. Tëëkɛ lät derɛ lat. Ti dee lam mi wä bɛ naath näk kɛ kɛ. Kumɛ la go̱o̱rɛ ni naath. Mi ci 2013 mi cɛ ku wä. Ɛ wä bɛ tekɛ maar kiɛ bɛ tekɛ mal kɛ Nuääri dee lat jɛn cikɛ tiɛ dee lat Nuääri. Ɛ jɛn dee Nuääri nyuɔth waŋ mi gɔaa, ɛ jɛn dee kɛ nyuɔth wä kɛ naath. Ci Nuääri dee ŋot kä UNMISS kä Juba, guic yɛn ɛ Nuääri tin cäŋ kä UNMISS kä Juba. Lo̱k kɛ nɔ bikɛ ben ciëŋnikiɛn. Kä jɛn ɔ thilɛ security. Mëë ci tuɔɔk kɛ 2013 kɛn ruëc. Mëë nak ram mi thil luaŋ. Ram mi ci ma politician. Nak kɛ dec mi ci wec lätdä kä ba luc kä base in tithin. 2013 ɛ dan kɛn a thuɔ̱k. Ko̱rɛ kɛn a thuɔ̱k. Ɛ jɛn mi ku Nuääri lɛ guɔ̱ɔ̱r ni ciëŋnikiɛn. Kä ji̱ Nuäärä mɔ mi ji̱n politician. Mi nhɔk ɣöö bi South Sudan lät ikä. Min ca lät kä Gat Macar a Nuääri. Wi̱c yɛ ca dee lät kä ji̱ cäŋ ɛnɔ. Ca dee lät kä gatdu. Ca dee lät kä gat gatdu. Kä mi ku buɔ̱m Nuääri kui̱ lɛ thuk ɛ ji̱n kɛ buɔ̱m Nuääri thuk ɛn tämɛ. Kɛ Nuääri mi ca rɔ riet rɔ kärɔ. Bɛ jɛ. Buɔ̱m Nuääri thuk jɛ. Bɛ thil ni bi jɛ kɛ South Sudan. Cɛ jɔɔc i̱ cɔrɔ bi luäŋ kɛ ruëc ta̱a̱ kɛ kɔn ŋaŋni. Thilɛ gua̱a̱th mi wëë thi̱n. Bɛ gua̱a̱th naŋ bɛ run naŋ. Kä ni ɛmɛ lät na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi lätdi kä kumɛ. La tëëkɛ community mi jiɛn thi̱n. Ca bä ni ji̱n däär dɛɛk ɛ baaŋ i̱ luäŋ i̱ latdu. Thilɛ jɛ. La tëëkɛ gua̱a̱th mi jiɛn thi̱n. Ɛŋu thuk yɛ rɔɔdun ɛ ciɛ maarä? Ɛŋu thuk yɛ na, ɛŋu däk yɛn ciɛ Nuäärä mɔ? Täämɛ mi dual yɛn ni kɛ ɣöö cäŋ ɛ wä Kiir wä jiɛn kuäärä. I̱ bia thil gua̱a̱th wä yɛn thi̱n. Thilɛ yɛ riɛk. Kɛ ɣöö decision tin mɛk Kiir kɛ cia te thi̱n. Nɛɛkɛ ti la nyuur kɛ jɛ kɛɛl. Ti lar jɛ bi ko̱r bɛ wä wi̱c ɛmɛnɛ kiɛ bɛ wä gua̱a̱th mɛnɛ kɛnɛ ti bi riɛk kɛ jɛ. Position ni kam ŋäc yɛ cärɛ mi la jiök la ka yuɔr kɛ cua. Kɛ thilɛ mi te thi̱n. Ɛn wec mi thil security. Bi ŋu bä la̱t thi̱n bia lät kɛɛl yɛn ŋa? Ɛ cäŋ kua nhök nyuur ɛn dec kumɛ cɛ mɛ cɛ nyuur kä Nasir. Ɛŋu mi wee thilɛ mi tuɔɔk. Kɛ dual naakɛ kɛ ɛn kumɛ mi näk naath. Kumɛ mi ci dääk ram mi ci ma dec kɛn ram mi ci ma politician cɛ ŋic. Kɛn in dec ni nakä ni kä baŋ. Ciɛ mɛ ku dec ni Nuääri kuakä la nakä mɔ kä base ni mi ci politician ni mi ci kɛ tekɛ riɛk. Bikɛ rɔ kulɛ bar cäŋ. Bi Salva Kiir kɛ lɛni guɔ̱ɔ̱r bɛ yɛ ben hire kɛ bia kä bɛ näk. Ciɛ dec ni ay ɣöö gaŋ kɛn waŋdiɛn. Bar kɛ rɔ kä base ni kiɛn dee tekɛ thi̱n kɛ nakä kɛ. Ɛŋa mi dee lar thilɛ watdɛ mi dec mi ca näk. Mi luɔc kɛn jɛ, mi duac kɛn jɛ, mi ŋɔk ni riɛm. Jɛ thi ko ɛ Nuäär. Jɛ thi ko ci politician ni ci kɛ guac kärɔɔdiɛn. Ŋi̱c kɔn ɛ ɣöö tëkdan kɔn ji̱ South Sudan. Cuŋ kɔn ni ŋaŋni. Mëëdan ɛ te kɔn piny jalap. Kɔw kɔn. Ɛn täämɛ min ca kɔn kärɔ bɛ kɔn naŋ gua̱a̱th. Kä ji̱n mi kui̱c dhɔrun ɛ bi kumɛ mi guic nɛɛku ala nɛy ti jiäk ala ji̱ tɛ̈rɛ biɛ nööŋ. Biɛ bɛ luäk kɛ cuɔth ɛ duel. Biɛ bɛ luäk kɛ näk ɛ gaat muɔt in buɔ̱m buɔ̱m. Ɛŋu ku la luaŋ, ɛŋu bi ku la luaŋ? Thilɛ ji̱ luaŋ, bi thil luaŋ, cäŋ ti kɛ luaŋ däŋ. Kä yɛn dee jɛ bo̱o̱r. Tɛkdun gɔaa. Te yɛn a manikun, te yɛn a guanikun a go̱o̱ri kɛ ɣöö dee yɛn tëk. Te yɛn a mankun, te yɛn a gaatkun a go̱o̱ri dee yɛn tëk. Ɛŋu mi jak yɛ rɔ ja buath kɛ yɛ kɛ bia cɔr? Kɛ nɛy ti thilɛ mi lat kɛ kä yɛ. Just bä kɛ ni ɣöö kɛ gaat dhɔaar ɛmɔ i̱ kɛ nɛɛkun. Ɛŋu mi lät kɛnɛ kä yɛ? Te yɛn kɛ duel wal. Te yɛn kɛ security mi gɔaa. Te yɛn kɛ lät. Te gaatkun kɛ duel gɔ̱rä. Thilɛ kɛ. Ɛ cäŋ tekɛ thi̱n tɔ̱tɔ̱ni kä thilɛ mal rɛy South Sudan, thilɛ mal mi gɔaa mi ca thany ɣöö ɛ bä ji̱ cɛ tekɛ mal. Tɔ̱tɔ̱ thilɛ gua̱a̱r dee kɛ wä thi̱n. Kɛ nɛy ti ben ŋa̱r kɛ tëkdun ti kɛ tëk gaankun gaatkiɛn ka duel gɔ̱rä. Kɛn yio̱w run tɔɔdɛ kamɛ kɛ Salva Kiir gɔ̱r kɛn gaatkiɛn kɛ. Run bi gaatkiɛn bikɛ gaatkun lɛni ben yak bi kɛn kɛ ben use. Cɛ mari ci kɔn tekɛ 1800 te kɔn kä 21st century. Ŋa̱cnɛ mi jiääk. Kä tin diaal lät yɛn kɛ kä bia kɛ bä la̱th kä social media kɛ ti jiääk. Ci kɛn yär jɛn ji̱ thok duël tɔ̱ kärɔ̱ kiɛ ji̱ ram a lɛl mi jiääk ɛmɔ yär kɛn kɔn kɔn Nuääri diaal. Cɛ mɛ la wä nhal a ŋuɔk kɛ ba kɛ nyuɔth. Ba raan thur ba ram mi ci li̱w. A wa luɔth a puɔ̱ny mi ci li̱w. Puɔ̱ny mi ci li̱w lunh jɛ, puɔ̱ny mi thil luaŋ lunh jɛ. Dualɛ kɛ Kuoth, Kuoth ja̱a̱ni. Ji̱ raan mi tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋdu. Lät ni pek cuɔ̱ɔ̱ŋdu la käni. But mi mat di cär ti jiäk thi̱n lät ti jiäk. Ci nyin ku ci kɛn a gɔw mi ci kään. Ci kuay ku ci kɛ bi kään bikɛ pɛr rɛy rikni. Luɔth a puɔ̱ny nɛn ti ci li̱w. Kä luɔth a ram mi thil luaŋ, raan mi cia käp. Cuarɛ yak kä bia nööŋ kä public ram mɔ a cäŋ bi tik. Ci cär kɛ cikɛ bi gɔw. Ti ti ni bikɛ thuɔ̱k. Kiir bä wä, Kiir cɛ bi ti thi̱n forever. Ci nɛy di kɔn tin lath kɛ rɔ kɔr Kiir. Kumɛ Kiir ba gɛr yɔ̱ŋ wa gɛr inɛ. Kä ɣöö kumɛ Kiir biɛ kulɛ wä gɛr ja̱a̱ŋ tin te kɛɛl kɛ jɛ. Ɛ Nuääri tin kuël ɛ dual kɛ kɛ. Ci luaŋdiɛn thuɔ̱k ɛ history mi jiääk. Kɛ ɣöö Kiir biɛ näk ni ɛ kɛn ja̱a̱ŋ tëë kuël a jiök ɛ ɣöö ɛ kamdan kɛ Nuääri. Ca ŋa̱c ɛ tämɛ ɣöö ciɛ kamdan kɛ Nuääri thɔɔlɛ ni la̱tdɛ. Tëëkɛ ti derɛ la̱t ti ci dee wur jɛn kɔr i̱ Nuääri. Kɛn nɛy tin guic ɛ la ji̱ tɛɛrɛ cɛ Gat Macar, ɛn cɛ yiɛn ɛ Gat Macar, Gat Macar cɛ thil luaŋ luaŋdɛ ja̱a̱ni, ɛn cɛ yiɛn. Yɛn nɛy ruac i̱ tɛɛr Gat Macar i̱ tëër kɛ ni ɛ ko̱r. Ɛn i̱ Nuäär mi tɛɛr ko̱r kä cɛ te kui̱ Salva Kiir. Kaŋ ɛn rɔɔdɛ. Salva Kiir mi nhɔk a mal, a mal derɛ lat kɛ kɛ nɛy ti kɔn in te jɛ kɛl cɛ nɛy ti cɛ yɛl. Salva Kiir ku lo̱k ɣöö dee Nuäär tekɛ jɔw kä South Sudan. Bɛ ji̱ yiɛn kiɛ bɛ ji̱ näk. Wi̱c jɛ ma ji̱n. Cɛ bi jɛ kɛ run. Mi ci buɔ̱m Nuäär ni ma kɛɛliw kä thok. Kɛ ŋäc jɛ thil ram bi ji̱ lɛ gaŋ, thil ram bi ji̱ naŋ raar cɛ mëë ca Gat Macar naŋ raar. Wi̱c jɛ ji̱n cɛ bi kuany. Mɛ nhiam ma ji̱ raan wä bi tekɛ dignity. Ɛ very important. Cɛ nɛy ti kɔn ɛ lät kɛɛl kɛ Salva Kiir mi lät ni latdu. Ca i̱ di jiök wä päl latdu kɛ kɔn diaal kɔn ji̱ South Sudan mi lät ni lät ku. But mi luäŋä ni lät kä ɣöö nɛnɛ ba ji̱ kɔk bi ko̱r bi ɛ nööŋ cäŋ. Bi naarä bɛ näk kɛ ɣöö bi ciɛ muɔɔr ben wä ka̱n kɛ kuäärä, yar kɛ kuäärä. Ɛ history mi jiääk kä ji̱. Kiɛ mari car wi̱dun. Buɔ̱m Nuääri a ci thuk ba. Ta̱a̱ lɛ kɔn ko̱r ɛ lɛl ɛ live sport. Game kɔn liak kɔrɔ. Thilɛ luɔt mi jiääk. Nyuɔthɛ jɛ kän kɔn wi̱c muɔ̱ɔ̱n kän kɔn nɛn kɛ guɛc kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ɛ nɛy kɔ̱kiɛn ŋot ɛ cäŋ kɔn ɛ lat nɛy. Ko̱r ca da̱a̱ ko̱k ɛ cärä kɛ sport. Ko̱r mi bi raan jiɛɛn mi ca bi nyɔk kɛ ni̱n. Na la guic yɛ rɛy duɔ̱ɔ̱rä. Ɛŋu mi käm Salva Kiir yɛ position ni kɛ jɛ kä lo̱k ɛ mal kɛ politician ni tekɛ jɛ kɛɛl. Mi cɛ mal ɛ cɛ nhɔk ɛ ci mal ɛ cɛ gɔaa ci ɣɔw tekɛ mal. Yes, derɛ yɛ kam position ni dee in bɛ lät ɛ lɔr bä. But mi thilɛ mal mi go̱o̱rɛ kä jiök yɛ wiak kɛ wiak na̱k kɛ rɔ̱ kɛ ciɛ man kun. Ciɛ man rɔ guɛcɛ rɛydɛ. Nɛ mɛ bum latdɛ yɛn cɛn a go̱o̱r tiɛm mi di lat thi̱n. But puɔ̱nydɛ cɛ bac kɛ ɣöö mi nɛnɛ mi jiäk la ŋɔ̱ɔ̱ŋ ŋɔ̱. Cɛ ko̱n dee rɛy lɔkä cɛn a nhɔk. A ko̱r mi jiäk. Car wi̱dun yɛn ɛ di kɔn ɛn ca yuɔr cua Salva Kiir. Car wi̱dun. Ji̱ a i̱ ɣöö bar kɛ rɔ kä business-nikiɛn. Bikɛ rɔ bä luak rɛy nuääri. Kɛ bikɛ ben survive thi̱n. Kä bikɛ gaatkiɛn ben gaŋ rɛy nuääri ciɛ tin gaŋ kɛn ɛ kɛ gaatkiɛn. Kɛ ɣöö Salva Kiir mi la bi la ben cuɔth ni dhor nuääri. Dec di mi la bä kɛ dababa ni. Dhor la däk kɛ dhor nuääri. Gaat la li̱w tin cä däk yɛn ɛ ŋäc ɛ ɣöö ram ɛ dec, ram ɛ politician, ram ɛ randa wec kɛ gaat nuääri kɛn diaal. Kɛ thaar ɛ lunyɛ kä kɔn kɛ diaal. Mi kɛ yɛn kucä lɛ nööŋ tɔ bia rɔ bɛ liak. Kiir bi gua̱a̱r ɛ thuɔ̱k bia wä nikä. Kä cäŋ kɛn ɛ di bia joc bikɛ luny wi̱c run kɛ kɛ ji̱ wec. Bia cäŋ ɛ di. Carnɛ ŋa̱cä jɛ Kiir bɛ dhil jiɛn kuäärä. Kä cua go̱r bi jiɛn kɛ jɛ kɛ. Bi cäŋ jɛ jɛ kam lat ci ko̱r dee nhɔk. Tin lat yɛn kä social media kuakɛ ti. Kumɛ la go̱rɛ ni naath, kumɛ la kɔkɛ ni naath kɛ go̱rɛ bi naath nɛɛkɛ. Thilɛ kum mi la yaak ni naath. Jɛn ɣöö ciɛ kum. Ɛn ni jɛn ta̱a̱ kɛ mal, jɛn go̱rɛ bä mat kɛ naath.